Coronavirusi Sisimiuni inuusuttut akornanni tuniluunnerusoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi oqaatigaa. Sakkortuumik kaammattuutigerusupparput. Festernerit, nangikkiakaanerit, kaffisertitsinerit allallu katersuuffiusinnaasut ingerlanneqassanngitsut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni covid-19-imik tunillatsissimasut maanna 37-usut ullumi saqqummiunneqarpoq. Inuusuttuni tuniluunnerusoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi oqaatigaa. Tunillatsinnikuusut kingulliit tunillatsinnikuullutik suli paasinagu sumiiffinni arlalinni najuussimapput katersuuffiusuniissimallutillu. Ersiutit immikkut maluginiaqquneqarput sumiiffinni taagorneqartuni ukunani najuussimagaanni. Sisimiuni utoqqaat illuanni tunillatsissimasoq aggustip aappaani pingajuanilu sulisimavoq. Tunillatsissimasoq imerniartarfimmi Bob Rajami juulip 31-ani aggustip aallaqqaataani kiisalu aggustip pingajuani sisamaanilu sulisimanngikkuni najuussimavoq. Imerniartarfimmi Starlightimi tunillatsissimasut ikinnerpaamik sisamat najuussimapput. Tunillatsissimasoq oqaluffimmi ilisinermi najuussimavoq, kingusinnerusukkullu kaffillernermi aamma najuussimalluni. Tamanna aggustip pingajuani pivoq. Tunillatsissimasoq tallimanngornermi aggustip arfernani meeqqerivimmi Inimi Sikkersumiissimavoq. Tunillatsissimasup qitornani meeqqerivimmut Naja Aleqamut aasarsimavaa. Taxartitsisut arlallit tunillatsissimapput. Tunillatsissimasoq Royal Greenlandimi juulip 30-ani aggustillu aappaani sulisimavoq. Tunillatsissimasoq juulip 31-ani aggustillu tallimaata nalaanni nangigiarfinni arlalinni peqataasimavoq. Nangigiarfinni peqataasimasut arlallit kikkuuneri suli paasineqanngillat. Ulloq unnuarlu paaqqinittarfimmi isikkivimmi aamma tunillatsissimasut arlaqarput. Peqqissutsimut Naalakkersuisoq nakorsaanerlu tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi Sisimiuni innuttaasunut inuusuttunullu sakkortuumik kaammattuuteqarput. Sisimiuni tuniluunneq ingerlaartoq misissuinitsinni takusinnaavarput inuusunnerusuni tuniluunneq ingerlaartoq. Misissuinitsinni aamma takusinnaavarput festertut, imerniartarfinniittut nangikkiartortullu akornanni tuniluunneq pisartoq. Taamaattumik sakkortuumik kaammattuutigerusupparput festernerit, nangikkiakaanerit, kaffisertitsinerit allallu katersuuffiusinnaasut ingerlanneqassanngitsut peqataaffigineqassanngitsullu. Corona ukioq ataaseq affarlu maanna inooqatigiilereerparput. Paasilereerparpullu tassa katersuuffiit taakku tuniluuffiusartut. Asuliinnaanngilarmi sakkortuumik innersuussutigigipput kateriffiusinnaasut killilersimaarnissaat. Avannaata Kommuniani covid-19-imik tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarsimasut tamarmik, tassa 36 peqqissisimasut, Nunatta Nakorsaaneqarfiata kisitsisaataani atuarneqarsinnaavoq. Tassa Upernavimmi Tasiusamilu tunillatsinnikuusunik nutaanik nassaartoqaqqissimanngilaq. Upernavimmi nunaqarfigisaanilu killilersuinerit sukannersut aggustip 24-ata tungaanut atuutsinneqassanersut peqqinnissamut naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Suli 24-anut atuukkallarput. Nalilersuinerilli ullut tamaasa ingerlanneqartarput sukaterinerit imaluunniit qasukkaanerit nalilersorneqarlutik. Qasukkaanerit ingerlanneqassappata soorunami nalunaarutigiumaarpagut. Nalunaarut alla tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut nuna tamakkerlugu iserfigisinnaasaannut killilersuinernik imaqartoq ullumi tassa aggustip 9-ata tungaanut atuuttussatut allaqqavoq. Nalunaarut juulip 31-aniit atuutsinneqalerpoq. Atuutsinneqalermallu tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut coronamut misissortissimanngikkuni neriniartarfinnut, nujaleriffinnut, timigissartarfinnut, oqaluffinnut imerniartarfinnullu iseqqusaajunnaarput. Killilersuutit sivitsorneqassanersut Peqqissutsimut Naalakkersuisup tusagassiortunik katersortitsinermini oqaaseqarfiginngilaa. Nalunaarulli pineqartoq ullumi eqqartorneqassanerarpaa. Ullumikkut taanna eqqartorneqassaaq. Tusagassiuutitigut nalunaaruteqarumaarpugut qanoq inerneqassanersoq. Coronavirusi killilersuinerillu pillugit nutaarsiassat kingulliit nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalersaarneranut suliniutit pillugit Naalakkersuisut Greenland Mineralsimeersullu Kujataani aggustip 23-aniit ataatsimiisitseqattaalerput. Kuannersuarni aatsitassat ilaatigut qinngornernik ulorianartunik akoqarmata pilersaarutit unitsinniarlugit Naalakkersuisut suliniuteqarput. Taamaammat ataatsimiisitsinissat pisariaqanngikkaluartut Qaqortumi aqqusinermi naapitatta ilaat isumaqarpoq. Ilaasali ataatsimiisitseqattaalernerit pissusissamisoorsoraat. Kuannersuarni suliniutit pillugit Kujataani tusarniaanerit arlallit ingerlanneqareermata ataatsimiititseqattaareqanngikkaluartoq aqqusinermi naapitatta ilaat isumaqarpoq. Coronavirus naaggaartareernikuuvoq. Imaat pisariaqanngilaq taamatut coronavirussallutik. Naalakkersuisut Kuannersuarni aatsitassarsiorniarneq unitsinneqassasoq qineqqusaarutigisimammassuk ataatsimiititseqqinnissat pisariaqarsorineqanngillat. Naaggaartareerpoq. Nuna aamma erlinnaqigami. Malinnaaffiginikuuakka. Naapitattali ilaat allarluinnarmik isumaqarpoq. Peqataaniarsimappat pissusissamisoortut isigivaat. Sooruna? Politikerit akisussaaffigamik nunarput inuiaqatigiilernermut tunngammat. Ataatsimiititsisarnissani Naalakkersuisut nassuiaateqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Sooq akerliunerlutik, sooq unitsinniarnerlugu, soorlu mianersuutigissanera inuiaqatigiit eqqarsaatissaannik imaassinnaavoq tuneeraalersoq. Kuannersuit pillugit kingullermik tusarniaasoqarmat Naalakkersuisut peqataatitaqanngimmata suliaq naammassineqartariaqartoq naapitatta ilaat aamma isumaqarpoq. Imaanngilaq urani kisimi uani eqqartorneqartoq isumaqarpunga aatsiasunut imaluunniit avatangiisinut sunniutaasinnaasut arlalippassuit tusarniaanermi qallugarniarneqarnikuupput, taamaattumik aamma taakkua torersumik naammassilluarnissaat isumaqarpunga pisariaqartoq. Taamaammat tusarniaanerit torersumik naammassineqartariaqarsorineqarput. Isumaqarpunga suna tamaat uani eqqartorneqartoq eqqaamallugu ukua torersumik naammassisariaqartut. Neriuuteqartoqarporli. Neriuutimik tuninikuummatigut neriuuteqarpugut suli. Qanoq? Unitsivinnissaa. Soorlu maani avatangiisinut inuillu peqqissusaannut tunngasut eqqartorneqartariaqartut taakkualu annertunerusumik uani sammineqartussaallutik. Malinnaaffigissamaarpigit? Tassa malinnaassamaarpunga, suu. Kuannersuarni suliniutit pillugit aggustip 23-aniit 28-anut ataatsimiititseqattaartoqalerpat aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen, avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund, peqqissutsimullu naalakkersuisoq Carsten L. Fencker peqataasussaapput. Royal Greenlandip ukiup qiteqqunnerani aatsaat taama angusarissaartiginini tusagassiuutinut nalunaarummi saqqummiuppaa. Ukioq kingulleq covid-19 nunarsuarmi tamarmi tuniluuttoq pissutigalugu unammillernartoqaraluaqisoq Royal Greenland ingerlalluaqqilerpoq. Ukiup matuma qiteqqunnerani angusat naatsorsorneqarnerini tunisassiorfik 120 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Taamatullu oqaluttuarisaanermi ukiup qiteqqunnerani angusat aatsaat taama pitsaatigisut suliffeqarfiup nalunaarutigaa. Pitsaasumik ineriartortoqarnera Saattuanik raajanillu Issittup imartaaneersunik kiisalu ikerinnarsorluni aalisarnerup ukioq manna siuariaateqangaatsiarneranik aallaaveqarpoq. Taamatuttaaq suliffeqarfiup aningaasartuutai covid-19 pissutigalugu ajornartoornermut nalimmassarneqartut nalunaarummi aamma erserpoq. Isikkammik arsarluni nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata Morten Rødkjærip qaammatip tulliani Danmarkimi sungiusaqatigiinnissamut nunanut allanut unammisartut 25 toqqarpai. Danmarkimi holdit pingasut sisamalluunniit unammineqassapput. Naggataatigullu FC Nordsjælland unammineqassallutik. Arsaattartut angalanissamut toqqarneqartut naammagisimaarpakka. Toqqaaniarneq imaannaanngissimaqaaq, arsaattartullu piukkunnartorpassuit toqqarneqanngitsoorput. Taakku utaqqisariaqarput klubbiminnilu sungiusarnerminni unammisarnerminnilu sukataarnerusariaqassapput. Nunanut allanut sungiusaasoq Morten Rudkjær oqarpoq. Corona pissutigalugu taamaatitsinerit soorlu nunatsinni pissartanngorniutsitsinissaagaluit taamaatinneqarnerat arsaattartut qasujaatsuunerannut sunniuteqarnerluttoq Morten Rudkjær nassuiaavoq. Danmarkimili pitsaanerpaamik atugassaqartitaassaagut, tassanilu arsaattartut inuusunnerit angajullerillu arsaqatigiinnissaasa takunissaat qilanaaralugu. Nunanut allanut sungiusaasoq Morten Rudkjær oqarpoq. Nutaarsiassat saqqummiutereeratsigit naggasiutigalugu DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami Aasiannut sila nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallilertarluni, Qeqertarsuup qanittuani putsilertarluni, taamaattoq aamma seqinnilertarsinnaavoq sisamat qulillu akornanni kialluni, kujasimmik imaluunniit kangisimmik suffarinngikkuni anorsarilluni. Kitaata sinnerani nuianngikkuni pujussaaq sumiiffiit ilaanni siallilertarluni sisamat arfineq-pingasullu akornanni kialluni. Sisimiut eqqaani kujasimmik suffarilluni. Kujataani nuiaqqaariarluni seqinnilertassaaq sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaalluni arfineq-marluk 13-illu akornanni kiassaaq pujornerani tallimat missaani kiassalluni. Tasiilami eqqaanilu nuiaqqaariarluni seqinnilertassaaq taamaattoq aamma putsilertarsinnaalluni. Arfineq-marluk aamma 12 akornanni kiassaaq. Pujornerani tallimat missaani kialluni kippasimmillu suffarilluni. Ittoqqortoormiinni seqinnilertassaaq taamaattoq qatsissumiittumik nuissersinnaasarluni arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq. Qanorooq naanialissavarput, aqagu maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.